Koi miyam ngasi si in kumja lising ani kumunga ge aroiba nimidang hai tare koi bye bye ga na hai na ba nimituni hojik nimidang gi pung taret makhai sapchana tare akoi ngasai ai gi team moina barak akoi gi barak cultural festival inau Dr. Rajmani haurong bomna Sinjariba Barak Museum and Library Bon Tarapurda Barak Cultural Festival da Sachanaba Aigi team da Aigi Khongbu na akoi ladies manga aduga akoi nupa nipa akoi laksabani akoi gi Agartala Imphal Agartala flight da aduga aseng badi akoi lupa changa na yobu yabani adu lupa lising manga gumba changna yodori akoi mafam si yobada ada ngasi akoina leijari si akoigi Shahid Bhagat Singh Youth Hostel Tripura Sarkar na sinba amokoigi akoigi youth kadi ya sai si kari ba youth affairs sai ba ko adu akoigi moi yam phajana sille leibasi akoi sida leijabani lupa chama khaktani dormitory da pamung tara thai kamada ada akoi ladies manga ga akoi kanoga leijabani ada aiga langminajari si koi Sanjita Moirang College ki ojani Sanjita Premjita Premjita na kai toino Moirang College gi satri nema adagi akoi bina se aiga kano jo mamang da su chamina jakare mamang da su chakhre ba mamang gi nungai ba dune ba awngam da ba oja mutum basanti si Lilong Haureibi College natro o Lilong Chajing College gi kano ni adagi Radharani sina akoi TS Paul College ki ojani adagi akoi aigi inau Binod Kumar Vaishnav Binod Kumar adagi aiga Chanti Kumar afau bodi Manipur ki di sareng thong da nate phagi gi natabada aiga Chanti Kumar dagi henba aiga Chanti dagi henba kano leitra adagi somda akoigi inau Dr. Nando Ningomba kano leire maji achinba madi ticket ki paisa mangse resu akoi ticket se tha ama ni mamang de kakchabani adu kano tawre ma lae akoina akoi seminar amasu ada tawgodori adagi Ranjan hoi yumnak to kariba Ranjan Horongmum akoi Rajmani hoi di sagai pulli ne pulli ma research scholar ni akoi Manipur University gi kano gi adagi Anand Loitongbam Anand Loi kano du kalai de ne ba kano dagi Charin adagi Nilakanta na Nithaujam Kero Wangkhem dagi masu research scholar ni adagi Devarta sina Devarta na kano dagi Thami bandagi aduni moi mayam si isa sing hai tare aigidi moi seminar si pawa satkani ado hayeng akoi Barak festival Barak cultural festival si yam chaw sinjabani ado magi si yaujare harga amu aidi handaki aigi Assam Khongchat 2026 haujagadori bani aduna mathang aina pawgam jarake aina aigi handaki ahanba pandam si
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯀꯔꯤꯝꯒꯟꯖ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯚꯨꯃꯤ ꯑꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯁꯥꯝꯒꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯁꯤꯗ ꯃꯩꯇꯩ ꯈꯨꯡꯒꯪ 12 ꯈꯛ ꯂꯩ 12ꯁꯤ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯀꯣꯚꯔ ꯇꯧꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯗꯣꯀꯨꯃꯦꯟꯇꯦꯁꯟꯁꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯀꯌꯥ BA MA ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯕꯅ ꯀꯌꯥꯒ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯍꯤꯗ ꯚꯒꯠ ꯁꯤꯡꯍ ꯌꯨꯠ ꯍꯣꯁꯇꯦꯜꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯟꯇꯤꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯕꯅꯤ मीशु यामना लेतबादा कोई कनोगी दमकता आप लोग हमारे लिए खोला ना ओ हेलो आप लोग हमारे लिए खोला ना हम सिर्फ अच्छा हम आज आपके लिए खुला है अच्छा अच्छा कल सुबह भी खोलेंगे कल सुबह भी खुलेगा अच्छा थैंक यू सुबह से खुला ही रहेगा अच्छा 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 थैंक यू आप लोग हाँ थैंक यू हाँ नते सिरीज ने हैवी ब्रेकफास्ट ऑफ यू नहीं वो कल सुबह आप लोग ये 9:30 नहीं 9 बजे ये खाना दे सकेंगे ब्रेकफास्ट नहीं खाना खा के डायरेक्ट लंच ब्रेकफास्ट नहीं करेंगे ब्रेकफास्ट को तो चाय और लाइट ब्रेकफास्ट करेंगे क्योंकि वो जो सिलचर वाला ट्रेन है ना रास्ते में कोई ये नहीं है वो खाने का कोई ये नहीं है नहीं अभी अभी बात करके आप लोग को बता के जाता है अय हयेंग अयुक कोई कनोगी मोगी शहीद भगत सिंह कनोसी शहीद भगत सिंह की कनोसी मोगी लेरिबा मवोंग करी करी से आई उच्चगे अदुगा आई अहानबा असम खोंगचट 2026 की कनोसी आई लोसिंजगे शहीद भगत सिंह कनोसी आई कोना आई हाइजगे यामना कनो तौबा अखोगी यामना नुंगाइबा आदिगी अखोई मणिपुरगदी याम खेनखरे यामना मौंग अमदा तौखरे यामना नानबा डॉर्मिटरी हायरगा डॉर्मिटरी द बेड अमदा पर बेड लुपा चामा खक्तनी अदु तौरगा तौबनी अदु मथंग हयेंग अयुक्ता आई उच्चगे शहीद भगत सिंह यूथ हॉस्टल से कमाई तौबदो